Iniciamos las 25 preguntas del ventilador con una deportista internacional, que para aquellos que no la conozcan, por favor, preséntate. ¿Qué tal, chicos, chicas? Pues mi nombre es Julia Castro y soy kitesurfista profesional. ¿Cuál ha sido tu mayor logro en el kitesurf? Yo creo que mi mayor logro a nivel deportivo fue ser subcampeona del mundo en 2018. ¿Por qué decidiste empezar con este deporte y no con otro? Trabajé en la carpa, en el Campeonato del Mundo de camarera, y ahí entré en contacto con los competidores y tal, y se me ocurrió decirle a uno de ellos que me subiese en la espalda como si fuera un monito, y me encantó la sensación y dije, mira, este deporte lo tengo que hacer como sea. ¿Qué edad Y hasta tenías ahora. ahí? Tenía 16. ¿Y estás llevando alguna alimentación determinada para practicar este deporte? Creo que hago todo lo correcto que tengo que hacer a nivel deportivo, lo hago menos la alimentación. Dime algo bueno y algo malo que te ha traído tu carrera deportiva. Lo bueno que me ha hecho quien soy, ¿no? Sin todo esto, pues no hubiese visitado todos los sitios que he visitado, toda la gente que he conocido, no sería quien soy. Y malo, hay muchas cosas también. Yo creo que lo peor es no pasar tiempo con la familia. Al hilo con lo que me acabas de decir, ¿consideras que has tenido que sacrificar muchas cosas para poder desarrollar este deporte? Yo creo que sí, que al final cuando vas a por un objetivo, sea cual sea, sacrificas algo siempre. Y en mi caso me tocó tener que salir fuera a entrenar y a competir fuera, porque aquí no hay para entrenar, no hay equipo, no hay opción. Entonces sí, tuve que sacrificar 1000 cosas. ¿Qué te falta por conseguir? ¿O qué te gustaría conseguir? El tema de los Juegos Olímpicos es una espina que se me quedó clavada. ¿Cuál es tu siguiente reto con el wingfoil? ¿Cuál es tu siguiente competición? Mi reto con el wing es hacer un tour entero, igual que en su día fue con el kite, ¿no? Hacer un año entero de competición. Entonces nada, para 2023 pues me gustaría hacer el campeonato del mundo entero. Me tienes que contestar con 1 o 2 palabras máximo, preguntas cortas, respuestas cortas. Vale. ¿Sí? ¿Un ídolo? Tú. No te creo, pero vale. ¿Una canción? Calle 13, Muerte en Hawái. ¿Una bebida? Agua. ¿Una comida? Lasaña de mi abuela. ¿Un hobby? ¿El deporte? ¿Algo que haces cuando no estás haciendo tu deporte favorito? Dormir. ¿Una ciudad favorita que hayas visitado? Tel Aviv. ¿Una ciudad que consideras que te falta por visitar? Hawái. ¿Hawái? Hawái. ¿Último libro que has leído? Por si las voces vuelven, de Ángel Martín. ¿Un animal favorito? ¿Tu perro Zar? Mi perro Zar. ¿Un animal con el que te identificas? Mi perro Zar. Tu perro Zar. ¿Tu mejor virtud como persona? La mejor y la peor a la vez, mi insistencia. Tiene su parte buena y su parte mala. ¿Eres supersticiosa? Sí. ¿Sí? ¿Tienes algún ritual antes de competir? Me gusta mucho seguir como si la semana de antes resulta que estoy haciendo A, B y Z, pues toda esa semana hacer lo mismo. ¿Tu serie favorita? New Amsterdam. 3 cosas que te llevarías a una isla desierta y si no fueras a volver nunca más de esa isla. Crema de sol. Supongo que una máquina expendedora de agua y comida, ¿no? Porque si Pero no... eso no existe. Ya, pero me has dicho 3 cosas. No me has dicho si existen o no. Vale, máquina expendedora de comida y bebida. Y compañía, ¿no? Una persona que esté iniciando el deporte que tú has recorrido, ¿qué consejo le darías o qué recomendación le darías? Que busque gente con la que entrenar, de la que aprender, que no esté sola, que pida ayuda. De todas las preguntas que te he hecho, tienes la opción de devolverme una o de inventarte una que me quieras preguntar, que tengas curiosidad y te contestaré con toda la sinceridad del mundo. Si pudieses tener una cena sola, con quien sea, muerto, vivo... ¿Una cena? Sí, inventado o no inventado, ¿quién sería esa persona? Una vez, solamente. Me encantaría hablar o cenar con algún emperador romano. Pues hasta aquí ha llegado la entrevista de las 25 preguntas del ventilador con Julia Castro, nuestra primera deportista. Muchísimas gracias por darme la oportunidad de entrevistarte. Espero que te haya gustado y espero quizá verte pronto incluso en el plató. Muchas gracias a ti, es un placer ser la primera y estaré atenta a ver quién más aparece por aquí. Gracias.